An saoire se caite freistal Seán Paul agus Thomas cuasa Gaeilge I Connemara. Thugad tiismithirí siad dubh go dtí an Gaeltacht. D'fhág siad slán lá agus bhuail siad an báthair. Cróca chlár ama an cursa ar mala. Rochtala go láir imeachtaí agsúla. Bhí ranganna ar siúl muidin. Sport san éirinn agus céilí nó seo talanna isteach. Láháin bhí cluiche peile faoi lanseo. Bhí Graham an duine báte ag Paul ar a líomhúid agus é ag rith ar luas láthraach. I brapan na súil bhí an lagta chun na tuilú. Thug an múntá a lámh cúnte do bhfuil dul a seach sa car. Muthig Támach an trúid do bhfuil mar go raibh an hospidéal 50 mil an srí ó ina héinte sin téir an dúil sa sport. Shriek siad an hospidéal tuairim is óra an clog ina dhé sin. Rinne an doctor sa seomra an gáilde scrúd ar cós Paul. Bhí déiscoil aige dó, ní raibh an cós briste.